Hola, amigo. Yo soy Sara Y yo soy Laura. Y esto se forma Lau. O Lausara, que es mi favorito. Ya. No. Creo que esa toma no salió mal, pero bueno. Hoy vamos a hacer cómo crear una coreografía del piqui, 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 piqui. No, hoy no vamos a hacer eso. Hoy nos vamos a presentar. Yo soy Sara y me encanta jugar. Y nos veremos en la próxima. ¿Quieres hacer ahorita? Muy mal. Ay, perdón, amigos. Hoy estabas en la sala. Pueden seguirnos en otros canales, ¿no? Pueden seguir a Sara en otro canal y a mí en otro canal. No sería bueno, ¿no? Sí, pero yo no tengo un canal. Ay, sí, ¿cómo no? Pero no me sé la contraseña. Ay, pero acá no le tiene que decir la contraseña, solo le dice el nombre. Ella se llama como Dani Ríos, o Sarita Ríos, algo así. Y yo me llamo Laura Sofía Cuervo. Es fácil mi nombre, ¿no? Bueno, ahorita vamos a bailar. Piqui, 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 piba. Piqui, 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 buma. Piqui. Pero no me gusta esa canción. Ay, sí, ¿cómo no? ¿Cómo no? Claro que sí. Me encanta. O podemos bailar hasta el amanecer. ¿Cómo tú te llamas? Yo no sé. Acá le estamos cantando a capela porque obviamente el celular está cargando. Estamos grabando con el celular de Sara. Sí se ve muy chiquita en la imagen, ya saben por qué. Pero se ve ancha. Y no es un video vertical. No a los videos verticales. No, horizontales. Bueno, quisiera hacer el tour de nuestra casa. ¿No? De nuestra casa. Nuestra casa. Sí, esta es nuestra casa. Somos hermanas. No, somos amigas, pero tenemos una casa ya. Ajá. Ella vive en el cuarto piso y yo vivo en el quinto piso. No, vivimos en el mismo piso. Primero tenemos este televisor gigante para ver muchas películas. Tenemos este sofá. Y otro sofá y tenemos una chimenea. Acá un día les vamos a hacer un video así. Ven, pongamos el celular en alguna parte. En el televisor. ¿Ven? No, porque estamos... No, Sara, la cámara está al revés.